jedan deo kičme nema. Dosta je jak, tako da se služi rukama i gornjim delom tela da bi potpomogao nedostatak donjeg dela. Jedini način, znači, da bi mogao da izađe na svež vazduh je da ga spustim dole na stepenici koje donekle nisu bezbedne, pošto jedan deo ni nema ograde, moram ručno da ga nosim. Pošto pohađa prvi razred osnovne škole, u školi u kolicima, a kad je kuća ovako, onda je van kolica. Trenutno živim u jednoj sobi koja je funkcionalna sa nas 5 članova i u skromnim uslovima, što se donekle i vidi, i to mu daleko više onemogućava kvalitetniji život i ostalo. Pa teško. Jedan dan je pala kiša i ušla voda unutra i digao se laminat.